Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Chinga da·alde bia cha·na gita re·baa. Da·ode bia matchote mange ia bia nokchina da·ode aro re·baskaenga. Bia on·tisa ru·utkal·akon. Maina manderang sokba ningjanigimin, on·tisa indakeming. Salba on·tisa napang re·angaha. Unimung ia da·ode bia matchotaha. Unigimin nokchi re·baemung cha·gen ringgen aro on·anirangko on·gen aro salam ka·gen. Indakemung an·ching, chinga re·anganiko dakaigenokro. Da·ode aro bus sokbakujaenga, on·tisako niangna gita man·gen. Gari bus. Iarangba biachi re·baengana, da·o cha·na gita. Photo sandi. Kan·dike tarienga anga. Ia Sartimonba dongpa, ukoba biba re·baa. Chinga cha·na gita, mirangko cha·na gita chinga re·baaha. Aro bijakrangko niemung, chinga basemung, chinga cha·na gita ready ka·engaro. Ia bijakrang donga. Bang·a. Ia bang·gijasan cha·angade. Bang·arangkode cha·na gita ampaja aro cha·oba mitimemung, mitimemung pekpae aro cha·na gita bang·e man·jaengare. Unigimin bang·gijaon chinga re·baia. Iakosan. Na·tok, ta·bong bijak. Salad taria. Ong·aijok. Mange da·ode re·bapilenga·ajok. Chinga da·sion video-de tarina achim, indiba walaha, mande bang·animin, oi, garini, garini, gari.